lamsogo khajani takuktei bukuk songno phaiji sing elamba kathani kok tangsa tangnei khana lainai mathai sima kothoma kahamni 10 অধ্যায়নি 32 পদ ni simi 33 পদ jora oro kok bokhorok sijak tongo luku bwskango kristono gosike phaiji sing khana lainai luku bwskango ano gosike ang bo chukno hani aphani bwskango a borokno gosinai phia luku bwskango ano gosia khe ang bo chukno hani aphani bwskango a borokno gosiglak kaitoni elamba katar khana mani joto khanai tongnai takuktei bukuk songno kaitor hamari kuplung kheri thung amen.